ces kuv los yam ntsuag no los ces tsim no kuv yuav coj los es tsuav mob phua coj mus hau, coj los hau ces kuj yog hnub no ces nyab nkawd ho los ua nab kho nkawd ob tug me nyuam ces kuj los koom lawm ces kuj nqa los hau ib pliag lawm noj su. Saib kuv tsuav ntsuag los yog phua ntsuag hau na. Mas lam, lam. Puas noj kiag puas tsuav mos mos nyab? Nej cov tsuav yom, cov tsuav mos, nej cov tsuav mos coj laib kib na. Nqa me lub nam mus koj phob ua. Mas lam. Tej tsis noj kuv pais los. Kuv twb tias kuv yuav sawv ntxov mus kom txhob tau muaj neeg sawv na. Cas kuv hnov los kuv moo nrov 5 moos, tsis nti li ib pliag kuv tsis los twb 6 moos. Mas sawv ces kuv twb qhov yuav cuab ntxov cas kuv sawv tau lej na. Mos liaj los. Tej ntawd yog. Ntawm ib nej twb muaj cov tshais. Kuv rab tshais kuv muab rau lawv pem no lawv twb muab pauv lawm ne. Rab tshais liab, tus ko liab na. Koj ua rau kuv thiab lawm xwb. Kuv tsis muaj mob pob so li. Kuv ces yog tshav ntuj kiag ces hau txhob txhob kuv ces. Pauv tas suav cov tog thiab koj txiv yuav koj. Me nyuam twb hais tau khwv kawg txawm li tej lub no me nyuam mus tshawj. Tsis, nej twb tias me nyuam pais tshawj. Es phaub tsis pub pais los yog cas na? Li, nws zaum pua luaj av ntawd ne. Cas pom Hmoob thiab kuv twb mus nqaij tag. Ntawd pab sib tau. Noj khaub noom li nej los ntawd. Nyob tim tab laj nyab nkawd twb los no, mus yuav khaub noom tid twb txawm tuaj ua heev hlo tid, twb noj khaub noom nyob nyuam qhuav pawv thaum ntawd. Yog, yog. Cia kom hlab nws qhov ncauj, nws hu dab diam cia kom hlab nws. Khiav mas Vili. Tsaug zog, tsuav ntsuag tag ces ntsuag hau rau qhov ces tsaug zog ces dej los me ais rau tsev. Tus zaub no los yuav los tau ob peb hnub no tsis tau lawm no ces tus zaub daj daj phem awb tas ces los tsuag los noj. No ntshe lawv muab dej pawj pem Nyab Laj. Tej zaum. Muab dej pawj. Ua neeb tas ib chim nej rov qab los nej pw. Peb pais no. Tag kis nej puas tau pais rho kab? Tag kis ntshe mus rho kab no. Niag twb laib liaj tas ntshe mus rho kab. Ces rho ces, rho ces cog. Rho es nkawd tseem, tag kis mus rho ces nkawd mus luab liaj. Tej zaum os. Rho kom lawv ntau li ntiav kiag peb tug zog mus coj ib hnub. Seb tas cas yom. Rho kiag ob hnub kab ces ntiav ob peb tug zog mus coj. Lub liaj nraud yog lawv kab txaus 20 leej coj ib hnub tas. Twb tsis ntau tsawg. Rau siab pais kom ntxov li. Pais tau kub laj tas. Yog. Lab, aib laus maum ob lawm pais twg tas? Muab tsis tod lawm. Nag hmo phaub thiab me nyuam tuaj tu nrad. Lub liaj tas thaum mam pais hauj lwm. Tej zaum os. Ua liaj tas ua qos. Chim siab. Niam teb nplej pem los loj tas kev. Loj ntshe ntsoog ntawd loj loj. Pais dob ntshe yuav cas pais ntshe pais ib hlis. Thaum muaj nplej nyob hauv mas twb tsis yooj dob yam thaum nplej nthua ntau. Nplej twb tsis laib nthua vij poog nthua ntawd, pais nthua nroj ntawd. Maj mam dob maj mam nthua. Tuaj peb pw thiab mus rau qab ntshe loj mus. Yog, ces xyov puas muaj neeg kav pw. Pw ua ob peb hnub ces mam los tsev ib hmos xwb. Zaub tsawg ntshe txaus xyaw nqaij. Tsawg tsawg. Twb ob tug npua tias. Ob tug os. Loj cas os? Loj cas? Loj ko ha. Xyov puas muaj neeg. Peb xyov puas muaj neeg. Vam tib peb ua neeb kho tsev los ua thiab, es peb xyaw zaub tsawg, ib pliag zaub tag peb yav mus taij taij lawm cov txiv neeb. Ces ob tug me nyuam no los vas npua, yog ob tug ntxim hlub. Mam li mloog lus tiag tiag yom. Yog li, koj mas mloog lus tshaj yom. Yog las mas ntshe tsis nyob li koj li lawm. Ua neeb kho nkawd ob leeg, nkawd ib nus muag, kho ob tug npua no. Mus li, yog koj lub nraub qaum yuav yoog kuv los yog mus li. dej nas lauj xis lawv hau los ntug tuaj neb ntug ntxhais kom npaj tias nkawd nkawd mas txhob dej nas lauj xis los hau los Zais pom nej txiv coj muag neev ib tug zoo coj dua ntug tub me ntsuj muag coj dua ntug muag pom tas hlo peb txoj nti tus laj thiab nta ntwb ua tom qab tom ntom ntub ua siv tom ntam dua hau tom ntxiv tib tom ntxiv. Lam tso tau siv yim me ntshiab tub lus hau txwv cais tawm ntshiab toog teb cais nws nroo nws ntias puas dab nws ntias nws ntias txij mob nws ntab tas ntias teb cais Ces twb hau zaub siav kiag ces twb yuav tsaus ntuj, twb yog 6 moos. Ces kam kam ib hnub no me nyuam npua me ces zaub tsaug, zaub ntau nqaij tsawg, twb cov nqaij ntxim qab, npua mos mos. No ces muab vom muab txhoov rau xyov twb los, ib co ua ke xyaum zaub. Ob tug nyuam npua ces muaj ib tug ua ke ces ib tug vom na. Vom ntev dhau thiab twb muag muag nqaij ko. Cog ntxim qab. Saib ncej puab na koj tsis txhoov. Ces tsis muaj txuj mov ntau, muab tshuav ob peb tug rau tid na. Muab ob peb tug rau tid las tsuas tsuav rau. Nyab yuav txob laij ces muab ntses muab. Tau rau kuv txob na. Me hais mus koj noj xwb. Tsis muaj ntau. Pas tas lawv muaj ib co siv ua ntshav tas. Tab tom tsis rog, tsis muaj roj, yus noj mas tsis muaj roj. Noj hmo na, ua neeg Ib hnub no tsaus ntuj ntais mam li noj hmo no. Twb tias yuav ua kom ntxov tab sis cas tseem ua laib lig, rau qhov tias hlob kuj tsis khoom. Niam, koj tsis noj? Txhob sib ntaus.